Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cómbar, 9 tarík Disembar 2024. Aijjar hóboror surhí. ARSA r lare hámla, Mog bagir moutor luksán, Mongdu cóoror perecan. Siriyar presidentre decóttu nelaibór hátiyar dóriye lorair kamiyabi. UNHCR, IOM Bangladecór hókumotor boitók, Rohingyare modot goríbor. NUG r PDF or hámla, military moutor zelor manúic eri dibor. Amerikanar hókumote saf TikTok kompanire besibor. Bulgaria Turkir modot, Rohingyare wafes dibor. Maa bafor perecan, nizor futor talac. Myanmar Arakan State Mongdu cóoror Haindafara 5 Kaka 513 more loibolla buli Mog bagi de military council loi lorai óiye de ibár modde Mog bagir daittor hottún Haindafara 13 modde Mongdu cóorore kobza gorí loi faijje buli hoi Mog bagir daittor hottún kanuni statement or modde elan gorí aileyó Mongdur modde Rohingya Freedom Fighter, ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army de Mog bagir dai Rakhine Army loiyóna lorai beca beci ói aiyé de híyanor fúañti na ARSA side ottor hottún kessú Mog bagi ókkol zinda dóri faijje, aró dazen foijjonto mari faijje buli yó ARSA r report motafek zana giyé. Mog bagir daittor hottún kanuni statement elan goijjé de ibár modde Rohingya hátiyar dóijjé tinnúa dai ARSA, RSO, ARA de héndilla Rohingya ókkolore bolazuri military dóriyóna hátiyaror training diyé de hítarare kanunor torof tuwaiyóna action loi zaibo buli yó Mog bagir daiye statement or modde elan gorí de híyanor fúañti na héndilla inor bahana diyóna bekosur Rohingya ókkolore Mog bagir daittor hottún target gorí hámla goríbar nozoriya dahá za de híyanor uore Arkanor bútore asé de Rohingya ókkol beci perecanit asé buli yó Arkan Times or modde report goijjé. Yián óiye de Myanmar ARSA r report. Siriyar president Assad ottor hottún 25 bosór hañsé foijjonto power re kób gorí rakí ettorfiya hókumot goijjé de mamela loiyóna Siriyar bútore hátiyar dóijjé bagir dai loi lorai óiye de ibár modde Siriyar president Assad ottor hottún decóttun dái giyé goi, ar íba ehónor time or modde power re eri di félai de hálot loiyóna ar híbar górbari yó hári giyé de híyanor fúañti na Siriyar modde bagir daiye kamiyabir torof 13 bosór uore foijjonto lorai gorí házaror uore foijjonto manúic mara giyé, miliyonor uore foijjonto manúic begór óiyóna foila bar cúrur modde Siriyar modde president Assad or hókumotore félai diyóna bagir daiye kobza gorí loi faijjé de híyanor modde British, UK r Prime Minister Starmer de France President Macron or hókumotor hottún hátiyar dóijjé daire beca beci cúkuriya gán adai goijjé de híyanor fúañti na Siriyar bútore bagir daiye decóre kobza gorí loi faijjé de híyanot decóre azad gorí faijjé buli yó aziya kanuni hátiyar dóijjé daiye elan goijjé de híyanor fúañti na beca beci dec ókkole mubarek zanaiye, zibáye ettorfiya power kób gorí rakí decótti ókkolore beci zulum goijjé buli yó hoiyé. Yián óiye de CNN report. Bangladec Cox's Bazar kemor bútore asé de Rohingya refugee ókkolore modot gorí zaibolla buli IOM or director Mister Lance de Bangladecor hókumotor Ministry Relief Disaster Management Mister Hassan de héndilla Refugee Relief Repatriation Commission or zimmadar RRC Mister Muhammad de héndilla Bangladecot asé de UNHCR or zimmadar Missus Razvi de UNHCR, IOM de WFP de héndilla aró NGO ókkol loi mocora gorí kemor bútore cántir torof boni aibólla de Rohingya ókkolottún beca beci perecanir mukabela ókkol gorá foredde héndilla kisimor uore modot gorí zaibolla buli IOM de UNHCR de WFP loiyóna lagatar modde mili RRC torfóttun aziya kemor bútore modot goríbolla de Rohingya ókkolore nizor decót wafes donor modde cántir torof ham gorí zaibolla buli boitókot mocora goijjé buli yó UNHCR de IOM or torfóttun elan goijjé. Yián óiye de UN RRC report. Myanmar NUG r PDF de hátiyar dóijje dailloi Arakan State loi di cúru gorí Borma agagura lorai óiye de íbar modé military 250 foijjonto moot óiye buli yó NUG Defense Ministry torfóttun elan goijjé. KIA hóde hátiyar dóijje dé dháiye Baimmo hóde cóor yíanor modé military council ot larái hámla goríyona ziti faijjé dé íbar modé ziyólhánar bútottun becá-becí manúic ókkol eri di félaiyé ar ziyóloré yó kúli diyé buli yó KIA torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañtiyona. Héndilla Mog bagi dháiye dé military council loi Mongdo cóoror Haindafara Ngaka Tero more hámla goijjé dé íbat military becá-becí mara dé héndilla zinta dóri faijjé dé yíanor fúañtiyona. Haindafara military chief or zimmadar Turen Tueng hóde íba becá-becí military loiyona Doriyafara dáibolla kucíc gorédde héndilla hálotot asé dé yíanor fúañtiyona. RSA r torfóttun military ye bicí háwai jáñs loi Arkan State lóti cúru gorí Borma agagura hámla ókkol gorí aiyé dé íbat decóitta ókkolor bicí zan ókkol zargói buli yó hoiyé. Yían óiye dé NUG report. Amerikar President Joe Biden or hókumotor torfóttun TikTok hóde íbaré Amerikanor modé besi félaibólla buli TikTok kompanir CEO Mister Shou Zi hañsé becá-becí saf ókkol foredde yíanor fúañtiyona. 6 macór bútore ek TikTok hóde íba Amerikanor hókumotor besi noféledde óile Amerikanor modé TikTok hóde íba bon gorá zaibo buli yó Amerikanor President Joe Biden or hókumotor torfóttun dé ehónor thaimor modé duibarot president or bútor modé ziti faijjé dé Mister Donald Trump or torfóttu yó TikTok hóde íba Amerikanor decólla buli becá-becí ferecanir mukabela gorá foredde yíanolla buli TikTok Amerikanor modé besi féla foribó buli hoiyóre CEO r hañsé becá-becí saf dedde yíanor fúañtiyona. Muúmikká hámaka TikTok hóde íba Amerikanor hókumotoré besi za foribó ar híba Chainar hókumot loiyona link asé dé héndilla Amerikanor hókumotor torfóttun TikTok kompanir uore saf dedde yían zana giyé. Muúmikká híba besibálla buli becá-becí saf foredde yían zana giyé. Yían óiye dé US TikTok report. Turkir President Erdoganor hókumotor dhái RRC, Refugee Relief Repatriation Commission or zimmadar Mister Dozar loiyona mocuwara goijjé dé íbat Rohingya refugee ókkolore Arkan State Borma wafes donor modé Turkir hókumotor torfóttun lagatar modé lagedde héndilla sisin Bangladecóre modot gorí zaibo buli yó RRC zimmadar loi mocuwara goijjé dé yíanor fúañtiyona. Héndilla Bulgariar ambassador Yong Kong de Bangladecór hókumotor toitte Prime Minister Chief of Advisor Doctor Muhammad Yunusor hókumotor Foreign Minister Hassan loi mocuwara goijjé dé íbar modé Rohingya ókkol kemor bútore lamba thaim foijjonto ferecani hálotor modé mukabela gorá foredde héndilla Rohingya ókkolore Bulgariar hókumotor torfóttun sáñt diyona modot gorí nizor decór modé hefazoti entezam loi zai fare dé héndilla torika loi sáñt dibo buli yó Bulgaria de Turkir President Erdoganor hókumotor torfóttun elan goijjé. Yían óiye dé ministry report. Bangladec Cox's Bazar 10 lombor kemor modé tákito dé madarasar iskulor modé fanná fore dé hóbar ek bafor nam Motolob, maar nam Laila Begom. Ar híba macór uore foijjonto maa bafor torfóttun honó hálotor modé tuwai lot nofadde hálot loiyona ferecanir sáñte híbar femilir torfóttun Arkan Times or modé report goijjé. Héndilla madarasa efzohánar modé fanná fore dé hóbar ek híbar góror modé wafes maa bafor torfóttun tuwai lot nofadde hálot loiyona ferecanir sáñte Bangladec Cox's Bazar kemor dé Bangladecór elakar modé hóbar ek hóde íbaré honókiye tuwai lot fadde óile dekídde óile maa bafor hañsé hóbororé zanaibólla buli uggúa telifon nombor diya giyé. Bangladecór nombor óiye dé 01606863737 nombor ibát hóbororé zanaibólla buli maa bafe entezarot duar acá gorér. Yián óiye dé maa bafor yadgarir report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnoré tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.